بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد وفرقان الحميد: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Allah pak tabaruk wa taala ayat ibár mazé formadde, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Duniyair mazé zedún manúic ókkole bála ham karbar goré, zedún manúic ókkole ebadot goré, zikir goré, telawot goré, tosbih foré, tahajjud foré, awabin foré, ecerak foré, beggúnottú aró Allar nozdik, beggúnottú aró bála manúic uba, zibáye maincóre din Islamor torof, dini hókor torof dawot de, Allah pak tabaruk wa taala tarár dawot de. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Ó maincóttu aró koulor etebare hon manúic beci bála, hon manúic beci bála óit faribó, zibáye Allar dinor torof dawot de. Dawotor sáte sáte وعمل صالحا, bana maincóre hoó de noó. Íbaye zedún maincóre bála ham ókkol hoó, ín mutabek íbaye bála bála amol ókkol goré. Endilla manúic íba Allar nozdik beci bála manúic. Ar bana amol goillé noóibo, bana amol goríbar sáte sáte íbattú tukobbor, fohór, riya, suma ín no táa foribó. Ínottún basi faijje de óile manúic íba Allar nozdik beci bála. وقال إنني من المسلمين. Manúic íba añí musolman, zendilla añí endilla uggwá musolman, añár bútore honó tukobbori, borai, riya, suma ín no táa foribó. Zodi tukobbori, riya, suma táke de óile manúic íbar ebadot loi honó ham no aibó. Etolla dawotor ham, Allar dinor torof dawot diya, yián de asé beci behétor ham, yián beci bála ham. Dawotor rastar mazé niyóile manúic ókkole uggwá uggwá thiañ hosta goillé, uggwá uggwá kodom mazé dóile, ehór ehór hotá buzái dóile Allah pak tabaruk wa taala uggwá uggwá thiañr bodolat, uggwá uggwá kodomor bodolat, ehór ehór hotár bodolat fottí óre óre Allare faibó. Kiyá dawotor ham hoó de yián Allah nize baze goré de ham. Allah maincóre dawot de, والله يدعو إلى دار السلام. Allah banda ólore Dar Salam, jonnotor torof dawot de. Endilla dawotor ham yián Allar ham. Allah zeén boro, Allar ham ó yián boro. Manúic zeto boro, manúic íbar ham ó eto boro. Allah zendilla boro, Allar ham ó eto boro. Dawotor ham yián eto boro jinis. Hétolla dai ókkolottí dawot doiya dai bonibólla bóle foittó din kitabor mazé lekédde, ebba homor mazé manúic íbattún 2500 maincóre dawot diya foribó, tóile manúic íba dai listir mazé uçí faribó. Allah taala mora donoráre nizor matahati zedún báiyain ókkol asé, bóinain ókkol asé, beggúnoré dini hók foóñsaibólla bóli Allah taala beggúnoré toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.